Madame, Monsieur, bonsoir et bienvenue sur L'Express.mu. Nous allons ce soir converser avec un artiste, un artiste pluridisciplinaire, artiste peintre, plasticien, spécialiste de l'expression, de toute forme d'expression visuelle. Par exemple, la cérémonie d'ouverture et de clôture des Jeux des Îles 2019, c'était lui. Pour lui, le festival, il était à la direction artistique, il était co-directeur artistique sur le festival Pour lui. Notre invité de ce dimanche, c'est donc Émilien Jubeau. Émilien, bonsoir et bienvenue. Bonsoir, Axel. Pou ena bann internot, zot premie reaksion, bann lekter ki pou dir zot, be, ki interview artis L'Express pe fer azordi, alor ki ena bann anze inportan, ena bann gro deba dan pei, ena lasitiasion ekonomik, ena lavi ser, ena Premie Minis pe koz kont zidisier. Kifer, eski nou pa'nn tronp nou an donan enn plas osi inportan ki les colonnes de nos journaux a enn artis? Ben, deza parski mo panse nou pa pe koz zis lartis, nou pe koz lakiltir osi, nou pe koz lesans de nou pei, kouma dir, dan sertenn fason, parski, ofet, kan to koz artis, se bann vekter du sistem kiltirel. Donk, zordi, mwa, mo, alon dir, depi bien lontan avek bann kamarad, nou deklar nou inpe, kouma dir, aktivis de lakiltir e de lar. Savedir, nou pou fer tou pou nou ed bann artis dan Moris, et cetera. E je pense que aujourd'hui, kouma to pe dir, ena enn problem zeneral dan nou pei, ena boukou fristrasion, tou dimoun fristre. Mwa, alabaz, mo enn dimoun ki, mo touzour res dan mo kwin, mo pa kontan al marse ou rebel ou et cetera, et cetera. Me zordi, ena enn sertenn lirzans. E pou mwa, kom je suis pas dans la finance ou dans les autres trucs, mo enn artis, mo zarm, li inpe kouma zwazo ki fer, mo pa kone si to konn listwar di kolibri, se sa par, ofet. Donk, ma gout pou mwa, se lakiltir. E lakiltir est importante parski nou pa pe koz, to kone, ena le sistem ekonomik, ena le sistem ekonomik e kapitalis ki pe fer pei la fonksione, me apre, il y a la conscience humaine. Il y a la conscience humaine qui est quelque chose de, ki to pa, pena laksion moneter lor la. La conscience humaine, c'est le savoir du Mauricien, c'est l'histoire du Mauricien, c'est la culture de Maurice. E pou mwa, ena enn reel problem, ofet, parski mo trouve ki pena konsiderasion pou artis, d'une certaine façon, dan nou Moris, parski pena striktir artistik Moris, ena bann zafer ki dimoun fer, ena bann sistem an plas, zot fer seki zot kapav, me il y a pas eu un moment où on s'est arrêté pour dire, qu'est-ce qu'on fait ? Qu'est-ce qu'on fait pour les artistes ki pa gagn travay ? Qu'est-ce qu'on fait ki pandan Covid, tou bann artis ki perdi zot travay ? Et il y a plein de choses. Il y a plein de choses ki nou trouve ki pe arive. Get par exanp lamizik. Bann artis, zot lontan, kan pa ti ena pirataz, zot ti pe fer enn album. Zot ti pe gagn ti kas ar album ki pe vande la. Zordi, de enn, nepli ena sipor, savedir bann artis, kan zot anvi fer enn album, mari difisil pou zot gagn sponsor, enn. De de, kan zot tir album la lor marse, zot pou pirate. To konpran? De trwa, mo pa kone, sa mo pa kone si mo pou al tro dir, me kouma dir, kouma to zwe lor radio? Eski tou dimoun gagn lasans ekitab? Eski ena meritokrasi? Ou eski li vinn lor kontak ou pa kontak ou tel zafer? Mo panse se sa, ofet. E vwala, pou reponn a ma kestion, se sa, ofet. To koz lor bann artis ki moter lakiltir, me definision lakiltir mem, se enn zafer ki res vag pou mazorite Morisien, ki nou apel nou kiltir morisien. Kan nou get fet nasional, seki minister fer, seki li pran, dayer, se te enn santer ki ti dir sa dan enn antretien, dan enn presedan antretien, li dir nou pran kat zanfan ki paret de kat diferan kominote, e nou dir se sa nou kiltir. Eski se sa nou kiltir? Dabor, eski to kapav definir nou? Pou mwa, mo kapav definir pou mwa ki ete lakiltir. Pou mwa, lakiltir, se le puits de savoir et de compétences et de magie et de ressources ki enn pei ena. Savedir, se lintelizans di pei, se le regard des autres sur le pays, savedir ki savoir-faire to ena, ki to bann kalite, ofet. Pou mwa, se sa, se se dir, je me suis posé une question une fois, je me suis dit, be, kan mo ti dan siziem, bann la ti aprann mwa IVS, ti ena enn linformasion lor nou kiltir. Right? Ena linformasion ki ete to pei, et cetera, et cetera. Zordi, to al dan libreri, to gagn mem linformasion. E pourtan, mo gagn 40 an zordi. Anfin, mo pou gagn 40 an. Donk, je me dis qu'il y a un problème parski lakiltir, pou mwa, se, kouma dir, vwala, se sa lot zafer ki fer ki enn pei ena valer. Zordi, si, kouma dir, dimoun get nou pei de lwin, pou dir, be, kouma nou met enn tag lor Moris? Ki ete Moris? Li zis enn paradi, kouma Kaya ti pe dir, ti lalala nou kiltir, to konpran, kouma dir, eski se sa nou, nou Moris? Parski y a un truc qu'il faut savoir. Pa fer mwa krwar sega zip anler mo kiltir. Exactement, exactement. Donk, ena de zafer. Ena seki not gouvernman pans ki lakiltir, savedir ki, ofet, mo konpran osi parski zot bizin stabiliz nou pei, parski nou pei enn pei kanmem atipik. Savedir nou tou, nou ena diferan relizion, right? Donk, zordi, depi seki mo kone listwar nou kiltir, se ki nou pe balans, savedir nou pe fer bann fet relizie, nou pe ekilibre sa, savedir nou pe ekilibre, fer de sort ki zot tou gagn parey, me se pa sa lakiltir. Sa, se enn parti de lakiltir. Parski lakiltir, to ena bann vekter, kouma bann gran dimoun, kouma Jean-Marie Le Clézio ou Malcolm de Chazal ou Désiré François, ki, kouma dir, enn dimoun ki, kouma dir, kan enn Ostralien koz twa lavwa Désiré François dan Kasia, to trouv sa fierte dan so figir la. Se sa lakiltir morisienn. E ena bann vekter ki bann artis ki zot pa pe nouri. Ki zot pa pe nouri, ki zot pa pe valorize. Parski si to valoriz lartis la, mo pa dir ki lartis enn et sirimin ou ki bizin merite, kouma dir, ki bizin plis highlight ki lezot. Zame. Mo dir ki pou mwa deza, le konba de ma konpagni Emizibo, se de la valorizasyon de metie de lar. Savedir se enn metie. Savedir nou artis, nou bizin gagn nou lavi. Se kan nou pe rod lidantite artistik, kan nou pe rod valer artistik, se parski nou pe anvi gagn idantite, nou pe anvi nou pei aksepte nou lidantite e respekte nou pou lidantite. To konpran? E ena bann pei kouma Lafrans, tousala, zot pou trouve ki bann la met enn striktir an plas pou ki bann artis gagn enn sertenn respe, e ki zot gagn epanwi dan enn striktir kot zot santi zot proteze. Il y a pas de discrimination entre un docteur, un artiste, ils sont tous pareils. Donc, il y a pa rod plis la. Nou pe rod zis nou, seki nou bizin, ofet. Eski a Moris, tou sa letan ki nou pran pou konfonn lakiltir e larelizion, nou finn pas akote de zoportinite ki ti bizin donn le vekter de lakiltir? Mo pa kone si nou pas akote. Mo panse ena lirzans. Ofet, seki problem, seki souvan, li enn zafer zeneral, lirzans. Lirzans, li, kouma dir, ki nou bizin fer aster la, pou ki, kouma dir, bann zafer la. E nou, nou pei, mo panse, inn toultan azir dan lirzans. Lakiltir, se enn trik de fon, se enn trik de long dire. Je dis pas que c'est pas important, toutes les fêtes religieuses, parski se le respe morisien. Mwa, kouma dir, mo ti pe dir sa enn kamarad, Patrice Hoffman, yer, li pe koz mwa lor morisianis, e mo dir li, Patrice, pou mwa, mo morisien, fode mo kapav dir sa fraz ki mo pou dir la, san ki mo onte. Pou mwa, kan mo morisien, mo bizin kapav malbar, mo bizin kapav laskar, mo bizin kapav sinwa, mo bizin kapav blan, mo bizin kapav tou. Mais aujourd'hui, je me dis, si on a envie d'avancer, nou bizin get bann zafer pozitif. Nou bizin aksepte ki nou morisien, pa aret dir, twa to nwar, twa to blan, ou twa to rasta, ou twa to tel zafer. Se pa sa ditou. Pou twa, enn dimoun, le prochain ministre des Arts et de la Culture, kouma to definir li, ki li ti bizin ete? Ben, mo panse li bizin deza enn dimoun ki so zepol bizin larz, right? Premie zafer, mo panse se enn dimoun ki bizin ena bann valer, e kan nou koz kiltir, nou koz valer enn pei. Savedir ki so lintegrite, ofet, ki dimoun la ete. Savedir, eski li dakor pou fight? Parski ena boukou zafer pou efase, ena boukou erer pou rezoud. To konpran? Donk sa dimoun la bizin enn dimoun for deza, pou mwa. Se enn dimoun for, me enn dimoun ki ena lafrazilite, savedir li konpran quelle est la conscience. To, kan to koz lakiltir, tu parles de conscience. Savedir, to koz, kouma dir, seki boukou dimoun pa realize, seki bann artis, la, li paret enpe laparti mazik de lartis, me seki enn artis, li enn healer. Parski enn healer ki fer, parski kan li donn twa lenerzi, kan li fer enn prestasion, li fourni twa an dopaminn, ki enn plezir. E dopaminn, kan li release dan to lekor, ainsi que la sérotonine, et cetera, et cetera, li donn twa le bien-être. Me sa, li parey kouma enn dokter ki pe soulaz to problem. Donc, les artistes, ils ont ce pouvoir-là, que ce soit dans l'écriture, que ce soit dans la danse, et cetera. Il y a une transmission. Sauf que cette transmission-là n'est pas dans l'économie. À cette question, eski, an fonksion seki to pe dir mwa azordi, Maurice n'étant pas la France, le secteur de l'art et de la culture, li pena mem pwa dan le PIB an Frans ki, mo pa kone mem si li ena enn pwa dan le PIB a Maurice, me eski to kapav konvink enn paran d'enn zanfan ki pe gagn 13, 14 an, ki pe al swazir filier siantifik, engineering, matematik, whatever, zis parski li paret ki sa bann filier la, zot pou ena bann rezilta pli konkre sur le travay ki pou gagne, le finans ki sa pou zenere, kontrerman a lar ki, san jeu de mots, inpe abstre. Wi, sa depan de lankadreman e sa depan osi de la striktir. Zordi dan Moris li konplike, me mwa mo ankouraz tou dimoun, mo ankouraz tou paran ki dir mwa ki, kouma zot zanfan, ki letid zot fer, ki fer, parski pou mwa, sa rapros plis, gete, to gagn de zafer la, to gagn lemosion, valer, integrite, kapitalis, kas, lekonomi. Se de zafer pou mwa. Mwa, ninport ki dimoun pou demann mwa kot to anvoy mo piti, mo pou dir li pa. Me, bann la dir twa, l'émotion ne nourrit pas son homme. Mo mari dakor, me apre sak dimoun ki met lintansion dan seki li fer, mwa li vinn lor la, mo dir sa tou zenes, e mo ena laprev, parski fer mari lontan, ena mo ed bann zenes, depar zot bann letid, et cetera. Se lintansion. Kan enn dimoun met lintansion dan seki li fer, man, ki li enn zardinie, ki li enn dimoun ki fer farata, tousala, zot pou gagn rezilta, ofet. Tu peux dire que moi aussi, je viens d'un milieu. To ena enn zafer ki to bizin konpran avek mwa, se ki mwa, mo panse mwa enn lexanp ase komik, ofet, parski dimoun get mwa zordi, zot pa kone ki mo'nn gagn 4 F siziem. To konpran? Zot pa kone ki mo'nn viv dan enn antretien, to'nn dir to'nn finn gagn esek skoler, me 4 F siziem. 4 F siziem. Eski to finn fer enn ti nivelman par laswit? Be, ofet, mo explik twa, savedir kan mo'nn fini, mo'nn gagn 4 F, e apre, mo'nn sanze, mo'nn al zwenn ek enn profeser ki apel Jonathan Albert, ki a sanz ma vi. Savedir dan enn an, mo'nn sort depi 4 F, mo'nn vinn ABCC. E apartir sa, mwa, j'étais le plus heureux parski mo'nn abitie gagn 4 F toultan. To konpran? Donk la, mo'nn gagn enn A, mo bann paran ti siper kontan, mari kontan. Donk apre, enn lot zafer komik ankor, mo bann paran ti anvi anvoy mwa lekol Sainte Mary's ou tel zafer, mo ti mari per, mo dir, "Atansion, lekol la tro ot pou mwa." Donk finalman, mo'nn swazir enn lekol akoz so kouler liniform. Enn boug vinn lakaz enn fwa, enn profeser, li dir mwa, li travay Curepipe College. Mo dir li, "Ki kouler iniform?" Li dir mwa, "Blan ek ble." Mo dir li, "Mo al laba." Parski Notre Dame de Lourdes, mo iniform ti blan ek ble. To konpran? Donk, li ti koumsa, e apre mo'nn al dan sa lekol la, e apre mo'nn vinn enn, pa rat de laboratwar, me rat de klas dar. To konpran? Savedir, mo'nn zwenn ek enn madam ki apel Miss Diamond, ki'nn sanz mo lavi. Donk, ena, to pou dir dimoun ki se enn siziem fail ki'nn design la cérémonie de clôture et d'ouverture des Jeux des Îles, ena pa pou krwar. Bon, mo bizin krwar, parski se le ka, to konpran? Me se zis sa ki, ben vwala, mwa, mo'nn gagn li natirelman, ena bann dimoun bizin fer zefor. Mwa, mo ti ankadre, mo ti ena enn fami ki ti serye, e mo'nn kapav remont lapant, ofet. Ce spectacle des Jeux des Îles, eski to konsider sela kom une de tes plus belles réalisations? Yes, definitivman. Parski, to kone, mo'nn travay boukou ek plizier antrepriz, notaman Move Forward, ki'nn bien ed mwa dan mo karyer, ofet. Me apre, les Jeux des Îles, c'était l'occasion pour moi de me prouver moi-même ki mo kapav pran enn evennman de cette envergure-là. E mo ti dir mwa ki, à l'âge de 35 ans, mo ti baz mwa lor Mario Guillot, kan mo ti an staz kot li, 35 an, li ti paret serye dan so lavi, li ti gagn so ti loto rouz, ti pa ki zafer, to konpran. Donk, mo dir mwa, dan mo latet, mo ti dir mwa, mo met enn target, 35 an, mo bizin kapav reponn mwa ki mo anvi fer. E sa tonm bien, c'est venu à l'âge kot mo ti ena 35 an, mo pli gran realizasion. Me le trik, se ki arive, se ki bann internot pou trouv bann zimaz la defile, zot pou rapel zot, "Ah, mo ti gete sa," me ki to finn fer ladan? Ben, ofet, li lor limazinasion, deza, savedir ekrir spektak la. Donk, li vinn lor, kouma dir, odepar, li koumans ek mwa, savedir mo reflesi a ki mo anvi dir kom mesaz. Mesaz la ti apel Enn losean lalimier. Ofet, kot, zisteman, mo ti anvi ki, an zeneral, to kone, bann Zwe Olinpik, se pou montre, kouma dir, kapasite ek lafors ekonomik, politik dan enn pei. Du pays organisateur. Du pays organisateur. Mo ti mari kont sa, mwa. Deza, dan mo filozofi, se ki nou pe akeyir bann lezot pei. Nou pe montre zot ki nou enn, donk sa pa ete baze sur montre, pa montre, il y a un challenge, nou pe montre valer. Pou mwa, sete enn, to kone, kouma dir, pou mwa, sete lokazion, kouma dir, montre enn gold card, pe dir, lega, zot pou gagn lokazion trouve ki ete artis morisien ek sa spektak la. J'ai eu un message très, très touchant de Vincent Montocchio. Le jour de, après l'ouverture, li dir mwa, "Man, grâce à toi, l'océan Indien pe trouv valer nou bann artis." Vincent Montocchio. Alor ke tou le dirizan, tou bann minis ki ti ladan, pa'nn vinn dir mwa enn mersi. Mo krwar zot pa mem kone mo existe, ofet. To konpran? Sa poz enn problem? Sa me poz enn problem par rapor a la meritokrasi, man. To kone, to pans valer ki to ena, to metie ena. Pou mwa, se pa de lego. Se zis ki, to kone, to donn enn koudmin enn madam pou travers sime, li pou dir twa mersi. To fer ninport ki ti laksion, e sa mo ti pe koze taler la, bon manier, to gagn enn mersi. Me kan to fer enn zafer koumsa, ki twa to konsidere pli gran zafer to lavi, e ki dimoun la pa dir twa mersi, me ki regar li ena lor twa, sa dimoun la? E si ena sa regar la lor twa ki'nn fer sa spektak la pou li, ki regar li ena lor tou sosiete artis? To konpran kouma li pou respekte sa? Donc, moi, je pense aujourd'hui, ce qui est un peu triste, c'est que je pense que c'est pas une question de culture. Nou bann dirizan zordi, li pa dan zot kiltir, lakiltir. To konpran, twa? Kom mo'nn demann twa, ki to bann pli bel kreasion, to finn koz mwa, evidaman, Les Jeux des Îles de l'Océan Indien. Apre, ena de lezot proze lor lekel to'nn travay, ena l'IFM. An term de tan, nou pa pou ena ase letan pou ki to, Ouais, mo kapav rezim sa de proze la. Expand nou sa. Ouais. Wi. Mo kapav rezim sa de proze la, parski ena de rezon mo anvi koz sa. Se ki mo anvi koz l'IFM parski bann Franse inn fer mwa konfians. Bann Franse inn debark Moris, zot inn fer enn screening, seki bizin fer an zeneral kan to fer enn proze dan Moris, screening pou vwar quels sont les talents qu'il y a sur le marché. Zot inn zwenn mwa, zot inn interese pou travay ar mwa, e direktris Muriel Piquet-Viau inn donn mwa enn carte blanche pou l'IFM. Sa vedir ki enn carte blanche, man, sa vedir li dir artis la, to fer seki to le. To fer seki to le. Mo mem apel li, mo dir, to vremem to pe dir mwa fer seki mo le la? Dir mwa, oui. En France, quand tu dis une carte blanche, c'est que tu as pas ton mot à dire. To imazinn twa sa responsabilite lor mo zepol la, kouma dir, mo bizin fer, parski mon but, c'était de faire ki l'IFM reprenn vi. Ok, donk, nou fer restoran, reamenaz lespas, reamenaz restoran, mo design bann latab, reamenaz mediatek. Zordi, kan to al l'IFM, li vinn enn espes culture spot, kouma dir, bann zanfan al laba pou zwe piano, pena pou zwe tenis de tab, ena enn mize nimerik, ena enn restoran, ena enn mediatek. Se enn sant artistik. Se pou sa ki mo met tou mo lenerzi ladan, mo dir, koumsi c'est le début de mon rêve, koumsi se kontribie a kiksoz. Sa, se enn. E mo anvi koz Eclosia parski se konpagni prive ki plis respekte mwa antan ki imin, antan ki artis. E sa va depi Circus, ki pran mwa, parski Eclosia dan group Circus dan group Eclosia. E mwa, mo ti mari, to kone, nou kapav ena prezize lor bann kapitalis zot fonksionnman, lor bann blan zot fonksionnman, lor seki zot fer dan lekonomi, et cetera. Ce jour-là, il y avait pas de différence. Il y a eu un respect d'un grand dimoun ki fer mari, l'humilité de sa boug ki apel, kouma dir, Michel Duspéville la, ki amenn mwa kot li, ki invit mwa dine kot li, ki tret mwa kouma enn imin. E mo anvi koz Eclosia akoz sa, parski se sel konpagni, pa sel, hein, ena plizier dimoun, hein, me, kouma dir, ki a ete vreman for. Donc, c'était un projet pour l'anniversaire d'Eclosia. Les 50 ans d'Eclosia. 50 ans d'Eclosia. E kot zot inn fer mwa konfians pou fer enn zanr de vil an karton. Sera mon ultime question, to desid selebre to 20 ans d'exploration, le mot c'est exuviation. Ouais. Apre to dir, apre to le ki dimoun konpran twa. Hein? Exuviation. Exuviation, man, li tou sinpleman enn, ofet, mo pa ti anvi, to kapav ena renesans. Sorry, la tentation est trop forte. C'est pour ki mes 20 ans d'exploration paret enn zoli mo, enn mo Rien à voir, rien à voir, rien à voir. Kouma inn arive reelman, se ki mo ti pe kas enn poz ek de kamarad, Stéphane Rezana avek Delphine Berthomier, ki souvan, kouma dir, koumsa mo travay, mo ena plizier artis ek mwa, e Kevin notaman, Kevin Armougem, ki enn ti zenn ki fek join lavantir Emizibo. Nou pe koze, alabaz, nou ti pe rode kouma pou dir lor enn post, rezwenn nou, et cetera, et cetera. E la, mo'nn vini, ti ena Gavin Poussami osi. E la, nou vini, mo dir koumsa, lega, seki mo bizin kapav transmet dan sa kanpagn la, se ki sa fer 3 an ki mo pe viv enn lot lavi, ki mo pe vinn enpe pli spiritiel, enpe pli poze, enpe pli, mo pe trouv bann zafer diferaman, mo lizie inn ouver lor bann zafer, mo res tousel depi 3 an. J'ai eu vraiment le temps de réfléchir. Mo nepli ena dreads, kouma to trouve, li form parti sa refleksion la. Parski zordi mo'nn ariv dan enn staz kot j'affirme ce que je suis, je suis content ce que je suis, je suis heureux avec ce que je suis, je suis heureux avec mon passé, avec mes défauts ek tou. E exuviation, se sanzman de po. Se pa metamorfoz, se kan enn insek ki perdi so lapo. Se kan enn lezar, par exanp. E la, mo pe dir, ah ben la, mo dir, ki zafer kapav, soz? E la, Delphine, avek son air extraordinaire, mo pou dir, li dir mwa, be, Be, la, tu parles de lamu. To konpran? E la, premie fwa, mo pe konpran ki ete lamu la, mo pa pe kone ki ete sa, mwa. Ler pe ale, pe al fer resers, pe al gete, to konpran? Lerla, mo pe trouve lamu, se latransformasion, se kan enn serpan perdi so lapo, et cetera, e ki ena enn espes rezenerasion. La, mo dir, we, sa mem sa. Me lamu, mo pou met sa, personn pa pou konpran. Ki ete lamu la? Emu, pa pe konpran. Donk la, nou rode ankor, lerla nou al trouv, dekouver. Nou ti sink dimoun ki dekouver sa mo exuviation la. E pou te dir, leksitasion, sete de fer lezot dekouvrir se mo la. E mo ena ta kamarad ki inn al lir li pou konpran. Me ofet, lexuviation, se vreman sa. Savedir, li enn parti mwa ki pe vinn pli kadre, pli profesionel, d'une certaine façon. Savedir, mo vreman lor lefe ki Emi Zibo, li, kouma dir, li vinn enn aktivis kiltirel zordi, li pozisionn li pou fight pou lakiltir, parski nou bizin trouv enn solision. Enn alternativ, enn ti zafer, mo pou bizin tou fer, mo bizin fer mo laksion kolibri, mwa. Mo bizin amenn mo gout, to konpran. Se sa mon pli gran kestionnman. Savedir, lexuviation, se sa osi. J'ai envie d'emmener une goutte, j'ai envie de faire les choses bien. Mo montre, zordi, mo ena Ziskou to kapav ale, ziskou. Mo fer tou, mo fer mo website, mo fer mo paz Instagram, mo fer mo trik LinkedIn. Non, me sa se pou twa, me to aktivism, to militantism kiltirel, ziska kot sa li kapav ale? Be, li pa pou al ziska parlman, sa se sir. Parski se pa fason ki mo anvi fer sa. Je me suis posé cette question-là plein de fois, ki to anvi devini. Mo panse ki li vinn lor lasours, se ki mo pou fer sa ek tou mo lantouraz, le maximum posib. Li koumans par mwa, li koumans par dimoun ki asiz akote mwa, kouma mo transmet li valer, li koumans par to lantouraz, ofet. Deza, mo'nn koumanse, savedir lekosistem Emi Zibo, se sa. C'est un peu cet entourage avec des valeurs, avec un certain respect pour l'art. Apre, pli li grandi, si demin mo gagn fer enn sant artistik alternativ, otozere, sponsorize par le prive, ou ena bann dimoun intelizan pe reflesi kouma kapav ed bann artis dan Moris, sa, si pou enn aksion mari konkre ki mo ti pou mari kontan. Mais en même temps, je dis pas que j'ai les épaules pour ça. Je dis ki mo ena enn servo kreatif ki kapav reflesi ek bann dimoun intelizan pou trouv enn solision. Sak aksion de meritokrasi, se pa mwa, mo anvi vinn minis, zame mo pou kapav vinn minis de lakiltir, man. Ni mem pa konseye, parski mo pa mem kone ki travay la. To konpran? Mo pa mem kone ki sa travay la. Me seki mo kone, se ki mo ena enn sertenn intelizans e mo dir mwa ki ena dimoun ki kone. Savedir tou dimoun ki anvi aprann enn zafer, zot pou al rode. Zot pou al rode. Donk mwa, dan mo trik rode, mo pou al rode ki bann dimoun ki bizin met la e mont enn alternativ a lakiltir. Vinn ed lakiltir la kouma nou kapav, ofet. Fer sa pou nou zanfan de demin. Ale, nou pou bizin konklir. Evit sa parantez la. Ale, right. Donk, Emilien Gibaud, mersi ki to'nn akord nou Mersi to mem. sa lantretien la. Mersi to mem. Bonne soirée. Bonne soirée à toi.